Noas AT Ifras, arisera mengianu in sa turri tzìvica de Pratza Roma in Carbònia ddoi fiat un'atòbiu cun is seti sìndigus de is comunus sulcitanus paris a unus cantu assessoris comunalis in favori de is traballadoris AT Ifras po immoi ocupaus in is cantieris comunalis de is situs archeològicus de su logu. Presentis is amministradoris comunalis de Carbònia, Igrèsias, Santadi, Gonnesa, Narcau, Domusnoas e Santu Antiogu e in prus una delegatzioni de archeòlogus de su logu. S'atòbiu, promòviu de sa sìndigu de Carbònia Paula Massidda, est acabau cun una lìtera oberta a su presidenti de sa Regioni firmada de totu is partetzipantis. A su presidenti Pigliaru dd'ant pediu de assegurai sa sighida de custu modellu. Bista sa bìncida de s'acòrdiu intre Regioni e AT Ifras, su pensamentu fait a ddu cumprendi, at ispricau Paula Massidda, ca ddoi at sa timoria chi custu modellu, bogau cun is annus de is amministratzionis e de is comunidadis localis, si potzat firmai, ca custu iat a causai dannu sèriu a su patrimòniu archeològicu. Su proponimentu de is sìndigus de su Sulcis est chi si sigat cun is fainas de cantieri, isgavu, avaloru e mantenimentu sena ci bogai o ponni bàsciu càscia integratzioni a nemus, bistu chi is traballadoris funt giai formaus e àbilis in chistioni de beni culturalis. In sa lìtera is sìndigus ant pediu un'atòbiu a coitu cun su presidenti Pigliaru po cumentzai una fueddada de profetu asuba 'e su benidori de custus traballadoris e de is cantieris innui funt impreaus. Dibata Eurallumina. In su mengianu de oi ddu at istau in Casteddu, in s'aposentu de s'Enti regionali de bia Roma, un'atòbiu intre s'assessori a s'ambienti Donadedda Spano e sa RSU de s'Eurallumina. Sa rapresentàntzia sindacali at torrau a repiti s'abisòngiu chi su caminu po lompi a is permissus chi serbint po torrai a produsi acabit cantu antis. S'assessori at comunicau chi is funtzionàrius e is tènnicus de is ufìtzius de bia Roma ant giai cumentzau a esaminai is documentus cunsinnaus de sa sienda su cuindixi de cabudanni de ocannu. Su caminu burocràticu tenit tempus tènnicus e normativus de a su mancu sessanta dis, perou s'aficu at a essi inderetau a fai sì chi candu si bincint si potzat programmai sa cunferèntzia noa de servìtzius chi at a podi deliberai is permissus definitivus. Peristanti, crasi puru sa RSU, prus una delegada de traballadoris, at a essi afainada a manifestai anante sa seu de s'assessorau a s'ambienti po sustentai is pretesas issoru. Coordinadori nou de is Reformadoris Sardus, Frantziscu Loi est su coordinadori provintziali nou de su Partidu de is Arreformadoris Sardus. Dd'ant elìgiu arisera a tot'òmini, in s'ora de un'atòbiu in s'oratòriu de Santu Pontzianu de Carbònia. Frantziscu Loi, corantacuatr'annus, est unu dipendenti de sa ASL, at amministrau po dus mandaus sighius su comunu de Musei de su duamillaeses a su duamillaesexi. Su coordinadori nou at pigau su logu de Peppino La Rosa chi at ghiau su Sulcis de su duamillaeundixi a su duamillaesexi. La Rosa at lassau s'incàrrigu acrarendi perou chi at abarrai a intre su partidu. In s'atòbiu ddoi fiat finas Perdu Fois, coordinadori regionali de is Arreformadoris Sardus, su presidenti de su partidu Robertu Frongia e Aleni Secci, coordinadora de is Arreformadoris po sa tzitadi de Cuartu. De importu mannu is fueddus de su coordinadori regionali, chi at chistionau de is lìnias de programa de su partidu in bista de s'assemblea regionali chi ant a fai de su cuindixi a su sexi de su mesi chi intrat in Aristanis. Duas is chistionis chi no fait prus a lassai, sa dibata de is tributus dèpius a su Stadu e sa paridadi de gèneri in is eletzionis regionalis de su duamillaedexianoi, una chistioni custa chi Aleni Secci sustentat in manera particulari. Reforma regionali Area. Dd'ant acabau ariseru s'esàmini de su progetu de arreforma de Area, s'Agentzia regionali po s'edilìtzia bividroxa. Est una lei chi disinnat s'assètiu organizativu nou de s'enti e intentat de arrangiai su problema antigu de s'edilìtzia sociali. Lei chi su grupu de Sel in Cunsillu regionali at contribuiu a currigi. In particulari funt dus is intentus, fait scì su secretàriu regionali de A Manca Ecologia e Libertadi, Luca Pizzuto. Su primu relativu a su fatu chi s'organizatzioni. dònnia parrit a livellu provintziali, aguantendi is servìtzius detzentraus. Su segundu est su de ponni àrea a s'afincu a publicai bandus dònnia ses mesis cun s'intentu de donai immòbilis a tassu agiudau a giòvunus finas a cuarant'annus e po agiudai su crescimentu de fainas produsidoras imprenditorialis e cumertzialis. Gràtzias a Sel, narat tambeni Pizzuto, sighit sa defensa de is servìtzius territorialis e si circat de ponni in campu ainas contras a sa poburesa e a su desempreu, in cust'atopu donendi a tassu agiudau is centenas de immòbilis a is giòvunus cun prus pagu 'e cuarant'annus.